Vituala y en el presente video se explicará sobre la auscultación cardíaca. En primera instancia tenemos la definición de auscultación, el cual es un método a realizar para llegar a escuchar los sonidos corporales mediante un examen físico. Muy bien, para esta auscultación se necesitará lo que es el estetoscopio y también llegar a identificar los focos. Antes de llegar a tal punto se procederá a explicar sobre el corazón. Como bien se sabe, el corazón es un órgano muscular en el cual va a cumplir cierta circulación necesaria para que así se dé la oxigenación a través de todo nuestro cuerpo, existiendo la sangre poco oxigenada y la sangre rica. Muy bien, dentro de esta parte tenemos que entra la sangre poco oxigenada a través de la vena cava tanto superior como inferior, la cual se va a retener en lo que sería la aurícula derecha o atrio derecho. Se denominan así por las oricuelas. Cabe resaltar que posteriormente se abrirá la válvula tricúspide para que se llegue a retener la sangre en el ventrículo derecho. Posteriormente esta será impulsada para que se pueda abrir la válvula pulmonar y esta de aquí llegue a desplazarse por el tronco pulmonar y llegue a irse por la arteria pulmonar tanto izquierda y derecha. Esta posteriormente llegará hacia la vena pulmonar superior e inferior, tanto izquierda como derecha. Muy bien, la sangre ya oxigenada regresará por las cuatro venas que acabé de mencionar para que así pueda entrar por lo que sería por la aurícula izquierda. Esta va a ser retenida hasta que se abra la válvula mitral y llegue a retenerse en lo que sería el ventrículo izquierdo. Posteriormente se abrirá la válvula de la aorta y fluirá su sangre por la misma, yendo así del ventrículo izquierdo hacia la aorta, donde esta se distribuirá ya para todo el cuerpo en sus diferentes arterias. Muy bien, a continuación se explicará más a fondo sobre la auscultación cardíaca. Dentro de esta segunda parte se explicará más a fondo la auscultación cardíaca. Cabe resaltar que para esto se tiene que llegar a una descripción gráfica. Entonces vamos a tener las clavículas, donde vamos a tener que están ligadas al esternón. El esternón tiene tres partes fundamentales, que será el manubrio, su parte principal, su parte secundaria será el cuerpo y terminará en la apófisis sifoides. Cabe recalcar que en esta parte vamos a imaginarnos lo que prácticamente está en el esternón, que sería el ángulo del dedo. Muy bien, dentro de esto también tenemos que hacer referencia a los primeros y los segundos ruidos. El primer ruido será emitido por la válvula tricúspide y mitral. El segundo ruido será emitido por lo que serían las válvulas sigmoideas, que sería la pulmonar y la aorta. Dentro de esto se van a clasificar ciertos focos. Será el foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal lineal paraesternal derecha. En el segundo foco será el pulmonar, que está ubicado en el segundo espacio intercostal línea paraesternal izquierda. Estos son los bases. Y dentro de la punta está el foco tricúspide y foco mitral. En el tricúspide tiene la ubicación del apéndice sifoides, o también en su referencia el borde paraesternal izquierdo. El mitral está ubicado en el quinto espacio intercostal línea medio clavicular izquierda. Es por eso que gracias al estetoscopio nosotros podemos evidenciar cada uno de estos ruidos, siendo estos los cuales nos ayudarán para así poder identificar mejor y escuchar sobre todo sus ruidos, ya sean los primeros, colocando de esta manera el estetoscopio y procediendo a escucharlos cada uno de ellos. Muy bien, esta ha sido la práctica de la auscultación cardíaca. Muchas gracias.